je o doga oro swnamjak. Obo ang je tabuk thik khai rwma norok khai rw. O doga tei swnamjak. Khai ma sijak, bini bwsla. Nung maya, nung maya, nung maya. Nung bo. Obosta. Pura police ni kam. Khoroksa prosason rok, khoroksa nogo habwi. Mori khe manwi. Mori khe manwi khaibai mani. Mori joga thok nai. Pura ses khe manwi khe manwi. Nok khitar bai, manwi khitar bai. Jotono churmar khaibai. Mon, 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 hala. Aro kawi sini ma harana. Moni jobab ma rinai si. Ang yakar glak. Yakar glak, police ki BJP ni paijak da, nai nai si. Ki obosta. Bono kisa jotno khaidi ta buma bo. Bithi rok joto da pura mankha. Pura da mamai tini bithi kajak rok joto. Asa chwngno si dabrok khorok khai horo. Hor 12ta baji tongo, aphuru 12:30 kisa kisa. Ang prothomo doga phiyok ya tongma bwrwi masa tongo. Ei, ang bwrwi tongo, nok tamno kiri to. Doga phiyok di. Asa o nok doga sakti sakti gorong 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 khai tin tin ha. Ma khai to bachai maya oro khai. Abtwi hinge hinge doga phiyok di, hin doga phiyok di hinge binai no. Ei, ni mung Pintu se, to to gop sa. Ake te masa phata tong di sa o, ma hina. E, ngo I card phurung di hin sa di, I card phurung di hin sa di hin no. Engkai doga phiyok, e, nok police rok si bisa nok so hor di bro tamo sui. Ang phuke bisna sa nokha phikya, prothom phuke o janda twi kok sa o. O bwrwi khe oro bwchajak. Ang bwrwi tongo nok tamno kiri tong, doga phiyok di, doga phiyok di. O chara khe, o chara khe khai doga jang ro, ang kok buji ang da. O bwrwi khe Tiprasa da? Tiprasa kok da sa? Tiprasa kok song sa o bwrwi khe. Ekhe Tiprasa, Tiprasa, Tiprasa na. Tiprasa khorang bai khe yasa khata khora. O doga jang ni bo Tiprasa khorang no. O oro bachani o bwrwi bo Tiprasa no. Tiprasa kok da sa no ba? Tiprasa kok sa o. O bwrwi khe ang bwrwi tongo, tamno kiri tong norok, tam doga phiyok ya, doga phiyok di. Chwng Pintu bai se kam no, hwnkhe Pintu phungo nokhai thama sok paiya ko. Buma bagwi bai bini bagwi bithi nina thang hinwi saka. Sok paiya ko, sok paiya ko hinwi saka hwnkhe. Ang Pintu bai kam nango, doga phiyok di, doga phiyok di mang hino. Ache doga khai jagwi tikha. Mo tin tamo khasa. O jaga kaso hima jaga kunu ekta dorkar tang ang. Abai bakha wansuk ki kai. Abo khe ang kukui saka. Doga phiyok di kha kukui bo, doga phiyok di kha khe na pura. Ako bono, "Hei, ni mung tamo?" hinwi swngo, ekhe bo saka, "Ani mung Binoy." E bo Binoy hinwi samani bisa chaya. "Hei, nwng gop sao, ni mung Pintu ya da?" Hingke abo, "Ani mung Pintu ya, ani mung Binoy se," hingke tei masa sao, mai ma. "Hei, wngbo I card phunuk, I card phunuk di," hinwi sao. Ekhe abo kai nam nokhai phikhe, bisa sa nokhai phe konoi. Chungo langkama manok sai di manya, tin phungo chi, o nogo Babu phaiya kwno si chungo nogo hapjak twi wngo. Mesego chungo nogo si hapdi. Kana nong joto bwthai kwrang thamanya. Phataro line rijak line bo bwthai kwrang thamanya. Bro nok simi simi mesa je habwi mani chungmo habwi dia. Kirima khino mo chungo sutwi na mo chungo nogo bro kaham koroi dia. Ekhe abo bwkhai chung khaji habwi dia nogo. Tin phungo nogo borok phai chiko babu phaiya kwno si o nogo hapjak twi wngo chung. E thangma asa nok chaula. Boi toi, table ni manwi rok, bisna, bini bisna khai tabuk sui ekhe ma hai khe kang thangkha. Rang bo koroi. O kamra nana hi rang timani wngo. Ayang chini abo bagan horwi tongmani. Tabuk kamra no si rang dina si rang koroi. O rang bo biyang thamai kha. O borok da trang kha. O borok tang kha. Borok abo hai khe aswk nok check khe boi. O rang dai timani bag bo khitajak. Nok nukha na bre tabuk bisna o bag khitajak. Ni chak tum cham khainani. Chwng mai ochor atum mama borok. Chwng tam je khainani. Chwngno aswk hor di borok phai abo khe okoman di phai. Abe dabrok subrok chwngno. Hor koita rok baji na aphuru? Aphuru 12ta baji, 12ta. Hor 12ta baji. Ani ma bo sorry hinya, ang bo sorry hinya, oko ang kukui bo sorry hinya. Aswk hordi bro, phaiyo nogo bro koroi, nogo chara rua koroi bro. Abo suka phai, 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 chini nok nukhungo. Chwng bai sai te maya. Nokha o khorok tam chini hu. O ma nokhai thamung aswk 10-12 jona wngo kwbangma. Police rok photo do phataro ang oro phai phuru je police burui phai aro ro phaio chul doro chul doro laiya police amtwi bai amtwi khe yak rom laiya hwnkhe ang sai chung pai ya chiri khok nani khok ang hordi poro 12ta olo sabla hoto se sijanai ba kebo sijalai je hwnkhe olo se eko thai rom kha mane khrap to doga bera phan thangka sa cha tei bo thakliya boro eko thai lai thangka suja yang ni phaio suja lai thangka boro. Suja lai thangka. Hingke thanani bo ang bo hoda je sabai thani mangka chuku chuku da koto no sai gana da koto no phek no romwi tong thaka tam khainani khaiya bibista khaigadi hinwi jotono phone khaigadi. Honi bo to athang kudang phaiyo dogo khulugwi dogo lathiwi daga choba khai no phek no twlang thangka ni ang saka ta aphuru kai thoi himgadi phiri phiri jesana bono jana khaigadi phungai bon thana nangano hwnwi olo khai dara no sahobai ka joto. Okha borok phone khaikha na bo mobile bai. Chini thani to mobile bo kwrwi. Mobile bo borok swkang bai to soni ne bikhna. Chwng saimaya. Chini o dogola tam to phungjala jike jike kagwi thango berani hinkai. Obo sulang sulang je o dogola tam tong ba je latha rok bai sungjai thumani chwng. O phungjala thike kagwi thang. Mobile bo borok nai khika mobile maliya. Do borok twlang thangkha mobile to tong ama nai gari mobile nogo do borok no phone khainai mani. Mobile bo kwrwi mobile bo khorok mo tongmani. Mai twi chalai thulai bai dara, thulai pai muktwi thang, muktwi thang to wngkha chwng mobile kisa nai nai. Je miya West Lambu incident ni pore je police a jaga lathi charge tei tear gas rimani yagulo tabuk borok tamo khai je police rok je Manik Saha ni pocket o hapjak Tripura ni police rok boni kok khnaui tini chini sadharon am jonta nogo hap habwi harassment khaina bagwi hordi boro norok nukha na chini takhuk Pintu bini nok bisingo habwi bini sara duniya joto manwi ulut pulut khaiwi ceiling saka o kaui pura ses khai rang tisajak tongmani 50,000 rang tisajak tongmani bini bagan holinai hinwi bagan kainai hinwi rang rung tlang thangbai khe hai se Kamalpur ni police hai se aboni jobab naio hai se. Police hingke police ni mote kam khaina wngthun, khoroksa borok nogo hamnani without information borok bahai khe habwi man, aboni jobab ma rinai. Tripura ni police jodi thik moto samung khai hwnkhe Manik Saha ni simi gulam wngwi tongna muchungkha, Manik Saha ni jodi sui simi nangna muchung tongkhai chwng phiyok glak hai se. Election campaign khaiya, thana gate o khe asugwi berai tongna hai se. Police hingke jotono soman khe mananai, a jaga BJP ni kok khnaui para amchai habwi amo hai khe public ni harassment khaimani aboni jobab ma rinai hai se. Jotokhon porjonto jobab maya sak nila khai tongla khai se. Police gherao khaina khai khanai, lama kasuna khai kasunai, nila khai tongla khai se. Moni jobab ma rinai, boni je bong nogo dui jona borok disability borok wngo, yakung yak maya borok tongo. Tin jona, tin jona borok tongo. Borok saiman tongo. Tei bo amo hai khe borokno daga choba khaiwi, nok thor phor khaiwi je khlaimani abo belai khe chali hai se. Aboni jobab ma rinai, jobab jodi riya hwnkhe election campaign khe phun jotono bad thana gherao wngnai, road block nai, busuk police tonani tothon chwng phunugwi rinai, sara Tripura o Tiprasa aswk kom ya hai se. Tiprasa bam aswk, chapra Tripura aswk police bangya phunugwi rwnai hai se. Bo wngkha hai se. Police hwnkhe jodi police, police ni mote kam khaithun, BJP ni dalal wngwi BJP ni swi wngwi kam ta khaithun, aboni sana muchung hai se. Mo jodi musugo thakya hwnkhe, mo chwngbo thagwi tongya se, phunugwi rinai. Phunugwi rinai se, srai srai kok, khogwi saya. Je wngmani oron thakna wngthun, tini, miya je wngma tang thang, tini horo jodi amtwi hai wngkha khai, khwna Kamalpur o tamo hojlai chwngno, aboni guarantee keb nai manglak, ang kok sana muchung hai se. Norok saimano miya je chini West Lambu o kaisa belai incident kotor wngwi thangkha. Incident bahai khe wngkha abo norok kaham khe sio. Incident starting khlainai hwnkhe police no. O police no je chini Lambu ni je public rokno borok lathi charge khlaikha, tear gas salokha. Aboni pore hwnkhe tini a jaga o je public rok Ananto no bini commitment ni kok sungnai hinwi je jaga bathakjak, o bathakjak rokno lathi charge khaimani yagulo bongni bisingo clash wnglaikha. Tini abo paiwi, miya abo paiwi, hordi boro chini Binod ni nogo, boni Binod ni bihik, mo bini bwsla, Hor diboro phaiwi, without information, without notice, borok doga lathi riwi, boni nogo phai hapaikha, habwi bini Binodi bihikno romre sopre khlaikha, bwkhanai romkha bini T-shirt rok romani T-shirt rok sijik baikha. Ang mo se sana muchungo, law and order ki sudu BJP party ni bagwi da? Ang abo sungna muchungo tini. Tini ang khorang tisana muchungo, law and order ki BJP bai paijak paikha? Law and order ki Tripura rajyo ni ba pura India ni law and order ki mane BJP ni gulam wng thamaikha? Ang o kok sungna muchungo si. Jodi police rokni ain jodi public no safety khainani hwnkhe, tini tamo wngwi Binod hai Debbarma borok, Binod ni bihik bahai borok bini bwsla tini amswk khe suffer wngna nang. Kaisa borokno nwng detain khaina hwnkhe, bono nwng thana o ringna nango, bono notice rohorna nango, tamo abo khlaijak wng hor diboro tangwi phaiwi doga lathi riwi bono twlangna nang, aboni jobab chwng nai phaisi. Aboni jobab ma rinai, abo prosason jobab ma rinai, aboni jobab Manik Saha ma rinai, tangwi Manik Saha ma rinai hwnkhe Home Department Manik Saha ni yago, bini Home Department ni borok tang bagwi hor diboro phaiwi bwrwi ni lady police twiyawi chwla police bai phaiwi khoroksa bwrwino romre sopre khaiwi amtwi khlaiman. Chwng aboni korak jobab naio. Aboni jodi justice maya hwnkhe chwng nila khai tonglak, sudu Lambuya, pura sara Tripura ni chwng public rok abono twi choba khlainai. Aboni jobab, aboni majra ulo sabo manjakno chwng siya, kintu chwng nila khai tongya. Aboni jobab le chwng jeske phano nanai nanai, aboni justice jodi maya hwnkhe chwng nila khai tongya. Je party mungmani abono belai khe selengkha. Jodi hal hal Asrambari jodi peace naikha khai, chwng peace ni bagwi ready tongo. Jodi violence naikha khai, chwng violence kintu chwngbo khainani rwngo hai se. Chwngbo khainani rwngo, kintu chwng believe khaio peace no, chwng violence no believe khaiya. Aboni bagwi je wngmani abo belai khe hamliya, belai khe chaliya. Tabuk chwng PS o thangnai, PS o thangwi bini tamo status chwng nainai, nangmani yagulo tamo tamo further chwng step nana nang, chwng abo nanai. Ang ensure khlaikha bono, bini bwsaino ang je mansak chubanai, chini party ni hoite chubanai. Mono ang sanani muchungo, next time West Lambu o jodi amo hai khe hor diboro phaiwi keboni nogo habwi jodi amo hai khlaikha hwnkhe, West Lambu ni borok simiya, pura nine Hala Asrambari ni joto borok ek wngwi chwng police thana, Kamalpur thana ni police phaibai na, thana gherao khaiwi thana thuno chwng phiyokya hai se. Ang o kokno sana muchungo.